Jadi tum rangke amai ke thanang ko athe ke la heno alam the bangke ami sini ni aphang birta ka pang daga chatai long ni tum hin pen thek pon long no kar biang lo to mos council ACEM ake hai tuliram rong ha alang li hin pen PGR BGR election a phut ha rara chatai long lam ke jai la pu no no na mada bangke PGR a case abangke Guwahati High Court long ching thang nok lang ada subjudice ku alam thi serang li hin pen pang dak pon lo na so case ke joy ke lam ke than lo tang te Guwahati High Court lo ching thang nok lang a pot si kar biang lo to mos council pen ke non na mada bangke ta tharli a sai ma tang te eviction bangke claim lo dak lo to si roithule thotlo CEM ake hai tuliram rohang ka ningje pon la pu hello PGR BGR along le long pen ke chi ke be tum phan ka thali no ta ka the bang ke Guwahati High Court long bang non amara case ting thang lok nak pusi lang hin kan jong pon lo jo hala so lam the ka cho by tactic rara phan kupi tong ma tha jat lo ne rara tum ke kama tha ja ko ave rara tum ke kang sa ja ko ave potong ma tha lo ne kupi lo ne sita me na puson lam cho by ke thana bang ke lake alang li kang ni ang hoi long pen bang ke lake che keng ke pin lo hala bang so ang hoi ke lake amman se be lo lage kupia posi cobai ma ko tang te hitum hin pen ke tham tak la dak po PGR BGR along lelong ke do akit che tum ahok lo Guwahati High Court lo alang itu ma hin pen case pidam lo case pidam bang la pu helo alang litum ke do bom along le matang de la bang so PGR BGR along le ke la ke PGR BGR kali po bang si hala dak ke do ke che to bang Guwahati High Court lo case pidam seta ke thom ria case do la song bong pen isi a case bang read petition a number ke 4 isi da proxy 5117 aning kan ke suri ni rank ko rapsi la bang so case long amen ke do ke la hello Sanjay Chauhan la pen bang pharo hini ra ke rapsi Sanjay Chauhan and 242 others ala jasangar la Sanjay Chauhan bagala ke bagisa dubi ke la ke PGR long de chaddi lo la bang so case lo Guwahati High Court pen kang sai ke la lo kang sai ar ni bang la lo ho thang achiklo kreke thom suri hini rank ko rakro 13 February 2026 hala bang so ar ni kang sai la bang so allo la order bang ke kadok beda la gari deng so ko ma tang te la ke Guwahati High Court a website bang online da mutang te la ke rap apani la ke bang jok anar lo le download ji a jo le download ji ko man tu ma download ji la ke 24/7 ke la ke pu ang lo jok ke lain te la ke ning hang lo si ada ki pu bang la hello la bang so case isi lo bang ke la bang pharo hinira tike bra ke thom 243 amuni da tum non ARO officer lo ARO officer lo damsi alang itum alo bang sepak lang thek nang po alang itum ke do bom along leke la ke PGR kali alang itum se hem thu naga sarkar along le kali matang de rat along le kali la ke alang itum jung along le po bang ke la bang pharo hini ra phike bra ke thom tu bang ke ARO officer lo sepak lang thek nang po with documents proper documents tapol hai alu do nang poyo alu jong alilo documents proper documents nang alang itu sepak lang thek nang ko mantu lo sepak lang ning ke la 13 February pulo ke 13 February pulo tang de ni thong ke bang bong pulo tang da binong ke March krike thoman ke lang tum sepak lang thekat na ko seta militum la ana bangke patong te dalo pasik se dalo election do polam nang tang lo Assam Assembly election do pulo pula ben March April May pliana bangke a result tang dagal code of conduct alam ta avelo thang da belo juthai lo pulo tang te
मे फ्ली आनके रिजल्ट long thailo pulotangne election allam anke jut thailo pulotangte मे achiklo ejona kang theme June achiklo ejona kang theme la chiklo joniang bong hala so akechi tom phan Karbi Anglong Autonomous Council pen thang natta inside thedaloma Guwahati High Court ya peklar danglo ni thong ke bang bong alang litum aero office alang litum long le a documents bang che paklang dam thek pa menang po la pen jong si thek thedet pulotang te Guwahati High Court ke Karbi Anglong Autonomous Council aphan katharli asayang deng along thang natta ke khamke dunja lam ke aved lage Guwahati High Court pe che paklar danglo ante la election a result klang dera thi chitojonia kang thim non dam elu kopi a posi pinier niam ta Karbi Anglong Autonomous Council tum sa tharli ji alam angring ipod non puan ta abedet ke la pen kopi a posi Karbi Anglong Autonomous Council a CM la so a case bang sub judice matang te ching sai bom lang ko kopi a posi ni derlo kopi por la pasona cho pai ning ke si donatum rabatum labang so a PGR along le long ke la ke sub judice kali Guwahati High Court along ching sai bom lang polam kali tangar lo lagi tangar lo non ke Karbi Anglong Autonomous Council ari deng along sidolo alang litum hala ke chiatum yaro office along allo che thonam nangi pulo che thonam thekhe derlo inut nada che thonam thekhe derlo aposi non ke Karbi Anglong Autonomous Council tum kopi aposi non puanta chiklo jon thom jon si dam ep lit eta kopi aposi inside thekhe derna po bangsin non ke Karbi Anglong arat ton arju nangi lapen Guwahati High Court ke suri hini rakre isianingkan arkoi inkoi ramar cap arni kaparai alam Supreme Court lo Jakpal Singh lapen State of Punjab chachedan labangso case along Supreme Court kaning je ke peklar daklo rat along le pulotang te non la grazing land te ne chenglo rat lang bipeng ke chenglo kapre rat along le lo rat atum rong isi ke along le lo rong isi farman along le lo pulotang te hala poson along le lo pe bang ke jonghe tangka ong thong kep amunisita jonghe aja kong do thom kep amunisita jonghe ke do jir ding amunisita rat along le long pen ke tetrek bek nangi la pen prap jin ben si tetrek nang ji mate tharle bek nangi pukela ke Supreme Court kani ke tangalam lo la pen Guwahati High Court la bangso alam rai ke arkan ke puge chepeklar daklo la pen India update along a state kwan ma ke do anta la bangso aron ke kroi bek nangi posi Supreme Court ke deklar daklo tang te kopia pot lo Karbi Anglong Autonomous Council atum ke la bangso aron people lo kroi dote datke kroi dote dat anta kalila alang ni to bangke rada phan lam chubai ke than jia por do lang non ke kodalo ching sai bom lang dil tum thangna ta pen tek pusin non rada phan chubai bom lang se don marli to Karbi Anglong Autonomous Council a CM tulidam rohang ke hai rada phan chubai derlo rara phan chubai derlo alang li mithang kang ni ang hoi lo hala bang so ang hoi phan bang alang li amman ji pi thek derlo la bang so council Samson Singh ti pen cheng lok dak bang ko ame tum chi pi duk chi pen la pen avia thik chi pi de pen ke long council hala bang so council phan bang ke tulidam rohang kai bang ga amman pi thek derlo pu bang rara bang chini na ko po dalo non bilhin ben thani bang ke non ili tum long ake hai ro din ro pi dola alang hin pe tame ete thini kaning chi fasin mil machuni